is a leading costume theater designer in Southeast Asia and in Asia. Actually, I should say that Mandy has been involved and lead in to design the costume for many of the Chinese opera performing in Asia. Mandy was graduate in intercultural studies of the Chinese University of Hong Kong, and also she studied set and costume design from Hong Kong University for Performing Arts, and she also was awarded in many awards, such as the Best Costume Award from the Hong Kong Federation of Drama Societies and so on. So thank you so much. And then we have several meetings before I start to do my design. The meeting with my creative team to develop the concepts and the style of the performance. เขาก็จะมีการทำงานของเขาก็จะมีประชุมหลายๆครั้งนะครับกับทีมงานครีเอทีฟของเขาเพื่อตัดสินใจหรือว่าพูดคุยกับต้องการผู้ออกแบบหรือต่างๆครับ And my work is not just concerned about the outfits. I have start from the character, and then have to take care of the total. That means the outfits, the costumes, accessories, and makeup, and hair, hairstyle. How to build a character. งานของเขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแต่ชุดที่ตัวละครสวมใส่แค่นั้นนะครับมันรวมถึงชุดเครื่องประดับแล้วก็ผมสิ่งที่เขาไม่ทำก็คือจะมีแต่การแต่งหน้านั่นเองแต่เขาต้องคำนึงถึงบทบาทตัวละครนั้นเป็นยังไง And then she has a basic knowledge of tailoring and cutting and fabric manipulating technique, and then painting and sculpting or something. การเป็นคอสตูมดีไซเนอร์การออกแบบชุดเนี่ยมันจะต้องมีความรู้หลากหลายด้านไม่ว่าจะเกี่ยวกับการตัดเย็บเนื้อผ้าหรือว่าเรื่องเมคอัพด้วยไม่ใช่แค่นี้
ไม่ได้มีแค่เกี่ยวกับการความรู้นั้นต้องมีความรู้มากนอกเหนือจากการออกแบบครับ And I'm going to show some of my work, which is from my graduate to now. To go through my journey is a part of my work. It's not all of my work. เขาก็จะเดี๋ยวเขาจะให้ดูผลงานที่เขามีได้ร่วมทำงานด้วยนะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่เป็นส่วนหนึ่ง So I'm working in theater. I'm covering some of the art form. It's like opera, Chinese opera, dance, drama, contemporary dance or drama, and then a musical theater. เขาก็ทำงานกับละครแบบหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าเป็นอุปละครโอเปร่าตะวันตกหรือว่าละครจีนงิ้วละครเวทีละครร่วมสมัยแล้วก็มีละครดนตรีด้วย So start from this one. This is Carmen. It's a Western opera. I did this work just I graduated from academy. It's a long time ago. อันนี้เป็นตัวอย่างจากคาเมนนะครับเป็นอุปละครตะวันตกที่เขาทำเมื่อตอนที่เขายังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยใหม่ Yes, this is the other photos about the Carmen. ก็จะเป็นรูปในช่วงการแสดงโอเปร่าแล้วก็รูปสเก็ตที่เขาทำไว้ So it's a quite challenge work when I was young because it's more than 200 pieces of the costume. เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะตอนที่เขาทำงานนี้เพราะว่าเขาเพิ่งจบใหม่ๆแต่ก็มีงานที่ต้องทำกว่าตัวละครกว่า200 คน And also I'm glad to get a chance to work with that big production. And I can learn a lot from this very big production. It's not just designing, even the communications and then the research and then how to start from zero and put on the costume on stage. คือถึงมันจะยากอะครับแต่เขาก็ยินดีที่จะทำงานนี้เพราะว่ามันก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างทั้งจากประสบการณ์คนอื่นหรือว่าจากตัวเองไม่ทั้งทางการสื่อสารหรือว่าการ And I got a very good budget because the show which is presented by the Hong Kong government before it's around 1998 something. แล้วก็งานนี้เป็นได้งบประมาณสูงก็เลยมีอิสระในการทำงานมากหน่อยเป็นประมาณปี 1998 And this is my other production. This is a Chinese opera's production. It's quite contemporary. You could see the colors and then the costumes and then the style. Because the director is really young, and we want to create a new face to create some contemporary style to try to attract some new audience. อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เราทำเป็นอุปราครจีนนะครับแต่ก็จะมีความร่วมสมัยเข้ามาเพราะว่าเนื่องจากว่าผู้กำกับนี่เป็นยังอายุยังน้อยอยู่เขาอยากจะสร้างผู้ชมรุ่นใหม่ในอุปราครจีนก็พยายามปรับแต่งให้มันมีความร่วมสมัยมากขึ้น And this is the Chamber Opera and presented by the Hong Kong Arts Festivals. These two. And this is the other Cantonese opera presented by the Hong Kong Academy for Performing Arts. อันนี้เขาก็เรียกหลายสไลด์เป็นการทั้งอุปละครร่วมสมัยอุปละครจีนแบบกวางตุ้งนะครับที่ฮ่องกงก็จะเป็นภาษากวางตุ้ง This is opera, The Madam Butterfly. I got an experience to try to study some cultures of Japan because the story is talking about a geisha
and I have a chance to go to Japan for study how to dress up the kimono. But อันนี้เป็นงานที่เขาทำเป็นโอเปร่ามาดามบัตเตอร์ไฟนะครับเป็นโอเปร่าตะวันตกแต่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเกี่ยวกับเอชาทำการได้ร่วมงานกับโอเปร่านี้ก็ทำให้เขาได้เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อศึกษาเกี่ยวกับกิโมโนครับการสวมใส่การผลิต And this is the Macbeth. It's an opera. อันนี้มันเป็นนะครับเป็นโอเปร่าที่มาจากแนวนิยายของเชคสเปียร์ And then this is the photos. You could see some of this character is not a human. They are a ghost or a spirit, and I have to manipulate the fabrics by painting or washing and bleaching. Looks like actually need to age the fabrics because you can see one of the actually they are really young children because they are lightweight and then has to be shoot the character and then wrap like a mummy but actually it's a costume one pieces of a costume อันนี้มาจากเป็นนะครับที่เขาทำก็ตัวละครเหล่านี้จะเป็นผีวิญญาณนะครับก็เลยการสร้างความรู้สึกนะเขาก็เลยในเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็ได้ใช้เทคนิคทำให้มันดูเก่าดูโปร่งแสงมากขึ้นด้วยการทาไม่ว่าจะทาสีหรือว่าฟอกสีของเสื้อผ้าแล้วก็ทำแบบตัดแค่มันขาดรุ่ยแล้วก็มีการมัดพันรอบคล้ายๆเป็นมัมมี่นะครับในรอบตัวนักแสดงซึ่งเป็นเด็กนะครับเพราะว่าจะต้องได้รับการถูกห้อยจากลอยขึ้นมา This is it. The other Cantonese opera productions. It's about Piomi Pavilion. Yes, and then you can see the golden flowers, which is I made by myself, and then the dyeing. อันนี้เป็นยิวกวางตุ้งนะครับชื่อเพียวมีสาราเพียวมีนี่เขาจะให้เห็นว่าในชุดผ้าคลุมนี่เขาใส่เป็นย้อมเป็นดอกไม้สีทองนี่ที่เราทำเอง It's a quite traditional Chinese Cantonese opera style. รูปแบบการทำชุดแบบประเภทจีนความตุ้ง This is the other Cantonese opera production. It called it A Dream of the West Chamber. You see the artist, the right hand side. He is a woman. The woman played the man's role, and she's almost 70. Also, both of them, they still perform in Hong Kong. อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์จีนกวางตุ้งนะครับอันนี้เขาอยากให้เห็นว่านักแสดงทางซ้ายเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่แสดงเป็นผู้ชาย Yes. แล้วก็อายุมากแล้วแต่แสดงอยู่ประมาณ70แล้ว It's the same productions. And this is the Flowers, also a Western opera. And this is the Opium, which is presented by the Singapore Arts Festivals. You can see it's quite contemporary. The story is talking about the identity. อันนี้ละครชื่อโอเปียมนะครับแสดงที่สิงคโปร์อาร์ตเฟสติวัลซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างร่วมสมัยเกี่ยวกับอัตลักษณ์ Yes, because the directors and then the playwrights, they think about because they are
living in Singapore, but they are Chinese. So the opium is about the opium war. You can see the costume is quite is related to the concepts and the theme of the opera. คือเรื่องราวของมันนี้ก็จะเกี่ยวกับช่วงยุคสงครามฝิ่นนะครับที่จีนต่อสู้กับอังกฤษ And then you can see the train of the opera is about 10 meters long. I use different kind of fabrics, I patch them together, and then dye into different grading of red color from light to dark. อันนี้เขางานที่เขาอยากให้ดูก็คือผ้าผูกยาวประมาณเกือบ10 เมตรนะครับที่เขาเอาผ้าหลายๆชนิดเนี่ยมาต่อกันแล้วก็แต่ละผืนเนี่ยก็จะเป็นสีย้อมสีแดงที่เป็นคนละเฉดกันนะเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ที่เขาต้องการ And these productions and this production is also presented by the Hong Kong Repertory Theatre Company. It's about it's Ming Dynasty costume. I influenced by the Ming Dynasty costume. It's not really realistic, a little bit stylized. งานละครสองอันนี้เป็นมาจากคณะที่ฮ่องกงนะครับเป็นละครย้อนยุคเกี่ยวกับสมัยยุคราชวงศ์หมิงนะครับแต่คือเขาการทำงานละครเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับทำชุดเหมือนกับประวัติศาสตร์อย่างจริงๆนะครับคือเขาได้อิทธิพลมาชุดที่เขาทำขึ้นมา And this Quan opera presented by the Suzhou Quan opera is the original place for the Quan operas. And then the designer, I'm a deputy designer for this show, and the designer is Tim Yip, and who was the art director of the film Crouching Tiger, Hidden Dragon. And we spent a year for making this costume, so elaborate. อันนี้เขาเป็นวันออเปร่าเป็นละครควันครับที่เขาเป็นละครเรื่องนี้ก็เป็นออริจินอลเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือชุดเนี่ยครับเขาใช้เวลาศึกษาทำมาเป็นปีนะครับแล้วก็ผู้กำกับก็เป็นอาร์ตดีเรคเตอร์ของภาพยนตร์เรื่องเขาชื่อ Tiger. And then you can see this character, she's a ghost, and so that's why she is covering by a black ghost, but maybe cannot see very clear. But the costumes is the material of the costume is a linen silk, and then the motif on the body on the costume is all by hand painting. ตัวละครนี้ตัวนึงเป็นผีนะครับก็เลยจะมีเห็นคลุมด้วยผ้าสีดำเสื้อคลุมเนี่ยเขาทำจากผ้าไหมครับแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ต่างๆบนเสื้อเนี่ยก็จะเป็นการเพ้นท์การวาดด้วยมือ This is the other Cantonese opera's costumes. I'm a design coordinator for this show, and I have been Beijing for making this costume. อันนี้ก็เป็นโปรดักชั่นอยู่กวางตุ้งนะครับก็เป็นคนประสานงานด้านดีไซน์ The same actors, they are almost 70, the same couples. เป็นคู่นักแสดงคนเดิมที่เห็นเมื่อกี้นะครับเป็นนักแสดงที่อาวุโสแล้วมา70 ปี And this is a contemporary dance presented by the Hong Kong Dance Theatre Company. I'm a costume designer for this show, and it's a farewell my concubine. อันนี้เป็นงานเต้นนะครับร่วมสมัยที่ทำในฮ่องกงชื่อ farewell my concubine คือ
ละครภรรยาของฉัน And it is because the story is quite is similar to the movie The Farewell My Concubines. But because this is a dance production, so I have to concern about the movement. So actually you can see I get some elements from Chinese opera, but it's quite modernized and simplified. คือในละครเนี้ยเรื่องนี้ครับได้มีการทำเป็นภาพยนตร์แต่สิ่งที่แตกต่างจากในโปรดักชันที่เขาทำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโปรดักชันเกี่ยวกับงานเต้นเขาก็ต้องการทำเสื้อผ้าชุดของตัวละครเนี่ยเขาต้องคำนึงถึงการเคลื่อนไหวของนักแสดง And this is other opera. Then you can see the drawing and then the real costumes. อันนี้เป็นเราไปไล่กันที่เขาทำนะครับเป็นเปรียบเทียบสเก็ตที่เขาวาดขึ้นมากับชุดจริงที่นักแสดงสวมใส่ And it's because this opera is talk about a bat. So it's not. Sometimes the costume is not just a pretty dress. You can see the mask and then the wing of the bat, which is made by the props people. It's not costume. It's not tailor or it's not tailor or costume maker. Because it is related to some amateurs or some chemistry or not mechanism system inside. But did you design it? Yes. อันนี้เป็นละครที่เกี่ยวกับตัวละครเป็นค้างคาวนะครับก็จะมีหน้ากากแล้วก็ปีกซึ่งทางเขานี่ไม่ได้เป็นคนทำนะครับเป็นคนทำตัวเครื่องประกอบฉากเนี่ยเป็นคนทำแต่เขาเป็นคนออกแบบ So this is a comedy, it's the same. And then this is the other Cantonese opera productions also. The colors is I try to use some very modernized and soft color for this show, and then you can see from these pictures you can see the directors and he want to approach some new style for the show compared with someone with some productions which is very elaborate and then this is more stylized. อันนี้เขาเป็นงานนิ้วกวางตุ้งที่เขาทำเราจะเห็นได้ว่าสีกับสไตล์การออกแบบเสื้อผ้าเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับนิ้วที่สมัยก่อนนะครับจะมีพยายามทำให้เรียบง่ายร่วมสมัยแล้วก็สีที่อ่อนโยนมากขึ้น Yes, and then because we traditionally the Cantonese opera's costume, most of them are made of silk and then with embroidery. ถ้าตามสมัยก่อนเนี่ยนิ้วกวางตุ้งเนี่ยครับชุดก็คือจะทำจากผ้าไหมแล้วก็มีการปักเย็บในงานชิ้นนี้เขาก็คือจะตัดออกไปให้มันเรียบง่ายมากขึ้น And this is the other production called the Ansons. It's one of the production of Hong Kong Arts Festivals a few years ago. And then the story is talking about love. Today's young guys how to analyze the word love. And this is the director tried to put a story from Asian Chinese story, and then to reflect the young people's how to manage the relationship between man and woman. ละครนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความรักนะครับเอาเรื่องราวสมัยก่อนมาเปรียบเทียบกับความรักในสมัยปัจจุบันนะครับก็จะมี2เรื่องในเรื่องเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นสมัยโบราณเป็นสมัยใหม่ And this is a co-design project, and I'm working with Team Yim. And you could see these ladies wearing in Tang Dynasty costume, basically, but more stylized. And then
this is the modern version. So this is Josie Ho. She is a film and TV star, and she is wearing in red also because they are the same character, but one in Mortimer and then the other one is in Tang Dynasty. อันนี้เป็นนักแสดงหญิงฮ่องกงที่มีชื่อเสียงนะครับเขาก็ชุดสมัยโบราณนี่คือเป็นชุดที่ได้รับอิทธิพลมาจากชุดในราชวงศ์ถังสมัยราชวงศ์ถังนะครับแล้วก็มีชุดสมัยปัจจุบันทั้งสองชุดเนี่ยคือจะเป็นสีแดงเหมือนกันเพื่อสื่อให้เห็นว่ามันเป็นตัวละครเดียวกันแต่คนละยุค It's still the same productions. So you can see the characters, these ladies, the costumes, the color of the costume becomes fading. It is reflect her situation. อันนี้เห็นได้ว่ายังเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่ชุดเนี่ยจะสีจางลงก็เหมือนเป็นแสดงถึงการเรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็สถานะของตัวละครที่เปลี่ยนไป So sometimes the costume we have to work with the story and then the characters together. คือในงานการออกแบบเชื่อตัวละครเนี่ยครับก็คือต้องพยายามบางทีก็จะต้องปรับตัวชุดไปตามเนื้อเรื่องของละคร Yes, still the same productions. Is the other, but it's like a chorus in the play. They play different roles, so you see the upper photos. They just like citizens, but the lower one, they change their character working in the office. So that's why I have to concern their quick change scene by scene and then change their character totally. ก็ในสองรูปนี้ครับคือจะเป็นนักแสดงชุดเดียวกันแต่เปลี่ยนเสื้อผ้าครับเพราะว่าในละครเนี่ยมันก็คือมีนักแสดงคนหนึ่งก็แสดงหลายตัวละครแล้วก็จะมีเปลี่ยนการเปลี่ยนเสื้อผ้าในละครเนี้ยก็คือเหมือนเป็นการเปลี่ยนซีนเลยเป็นเรื่องราวอีกเรื่อง Yes, actually they are the same person, the same group of person, the same actors. And this production is a peacock. It's a peacock dance. Also, I work with Tim Yip. He is the designer, and I'm a deputy. This performer, she is very famous Chinese. She is living in Yunnan. And there are at this group, and then she's special for dance, a peacock dance, for her whole life. อันนี้เป็นแสดงชาวจีนนะครับจากมณฑลยูนนานที่มีเต้นนกยูงนะครับเป็นความสามารถพิเศษของเธอที่เธอทำการเต้นนกยูงมาตลอดอาชีพของเธอไม่ได้เป็นแสดงละครอื่นเลย And sometimes we work with the Academy for Performing Arts. This is the opera production called The Little Vixen, and all of the singers they are academic students from music school. บางทีเขาก็จะทำงานกับสถาบันการศึกษาด้านการละครในฮ่องกงเนี่ยในละครนี้เขาให้ดูก็คือนักแสดงทั้งหมดก็จะเป็นนักเรียนของสถาบันนี้ Then I have to, and then the director, come from England, and we have to compromise the style of the performance, and then because he is really looking for, looks like a adaptation from an animal or insect, and then has to move, so designs like that, and then all of the costumes are done by the costume department of Academy for Performing Arts, the students and then the staff of that department. งานในละครเนี่ยครับผู้กำกับเป็นคนอังกฤษนะเขาอยากได้แบบค่อนข้างจำสิ่งที่เขาต้องการค่อนข้างจำเพาะนะครับในการที่จะให้ชุดออกมาเป็น
ตัวสัตว์ต่างๆนะครับเพราะตัวละครต่างๆเป็นสัตว์หรือว่าแมลงซึ่งตัวละครไอชุดเหล่านี้ครับคือถูกได้ผลิตขึ้นมาโดยนักเรียนแผนกออกแบบเสื้อประกอบละครของสถาบันการศึกษาครับ So for this production, I have to is really need to take care about their total look, special for the headgear. So you could see their heads, and then the makeup is quite full and quite heavy. It's a really heavy workload for the wardrobe team. อันนี้ในละครชุดนี้เขาก็ดูแลทั้งหมดเลยนะครับโดยรูปแบบของชุดตัวละครไม่ว่าจะตั้งแต่รองเท้ากางเกงจนถึงหมวกที่ตัวละครสวมใส่ This is the other drama productions. It's a Helen Gabriel. The director is Adrian Noble from England. Presented by the Hong Kong LCSD department. You can see the stage is a Korean, and then we work together, and you can see it's very contemporary and impressive. อันนี้เป็นละครที่ทำในฮ่องกงนะแต่เป็นผู้กำกับชาวอังกฤษตัวเวทีมันจะเด่นแล้วก็มีความตัวละครก็จะมีความร่วมสมัย And this is the drawing and then the costume of that show, the drama. It is a elderly woman, the character of, and then the costume made of the Thai silk. ชุดนี้เป็นชุดที่เป็นทำจากไหมไทยครับคือละครนี้เป็นละครเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับแต่ก็คือจะพยายามปรับโปรดักชันกับเสื้อผ้าให้มันร่วมสมัยมากขึ้นอันนี้จะเป็นชุดของตัวละครที่เป็นหญิงสูงอายุ This is the other costume of the play, and this is the sketches. So sketches is quite important for us to present the character, and that is a very useful for communication, and then to translate the design, because not just the director, the tailor, and then the actors, they have to. They need to know their total look and how is the look for the show. So for every production, we have to do presentation before they starting to do the rehearsal. คือสเก็ตเนี่ยครับมันสำคัญสำหรับคอสตูมดีไซเนอร์คือสเก็ตของเขาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นชุดที่สวมใส่จริงในรูปที่เขาสื่อออกไปเพื่อจะได้สื่อสารกับช่างตัดเสื้อแล้วก็ทางนักแสดงให้เข้าใจกันตรงกันว่ารูปแบบที่ออกมาสไตล์มันจะเป็นแบบไหน And then this is the other productions. Is a Cherry Orchard by Chekhov. It's a drama presented by the Hong Kong Repertory Theatre Company, and then the director is a dean of drama of Academy for Performing Arts. He is from England. อันนี้ก็จะเป็นละครย้อนยุคตกนะครับเขียนโดยนักเขียนรัสเซียเชคอฟนะครับที่มาในฮ่องกงผู้กำกับก็จะเป็นคนกรีกที่เป็นคณบดีของสถาบันการละครของฮ่องกง The period is 19th century, so you can see it's like a period costumes. And she's a very wealthy woman, so you could see it's very simple. It's not very elaborate, but it's the director. He need the costume is more has a taste and has a very good looking. คือละครนี้นะครับเป็นละครที่อยู่ในจากศตวรรษที่19นะชุดที่ออกมาก็จะเป็นชุดย้อนยุคโดยตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นหญิงสูงสักนะครับก็จะมีเสื้อผ้าก็จะต้องหรูหราแต่ก็มีความเรียบง่ายมีรสนิยม
เป็นความต้องการของผู้กำกับ And this is the other, it's the same company, but this is a musical Hello Dolly. It's a lot of actors and singers and dancers. You can see. อันนี้เป็นคณะเดียวกันนะครับแต่เป็นละคร So many ดน people. ตรีชื่อ Hello Dolly ก็จะมีนักแสดงนักเต้นเยอะมากในละครนี้แล้วก็ต้องมีชุดที่ต้องทำแล้ว And then you can see the drawing, and then the real costumes on the stage. This is a comic character, so you could see the drawing style as a bit difference from the others. อันนี้เป็นสเก็ตของชุดตัวละครตลกนะครับก็คือภาพสเก็ตที่ออกมาหรือว่าตัวสีอะไรเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตัวละครตัวอื่นหน่อยตัวตลก And this is the other chamber opera presented by the Hong Kong Arts Festivals Company. Is the period of this opera is late. No, it's early 19th century of China. So you can see it's very stylized. It's not very realistic. Because why we have to go is more simple and stylized style. One is about the budget. อันนี้เป็นโอเปร่าจากที่เนื้อเรื่องอยู่ในยุคประมาณต้นศตวรรษที่19ของจีนนะครับแต่ชุดที่เขาทำนี่ก็คือจะไม่ได้ต้องการให้แบบความสมจริงทางประวัติศาสตร์มากที่สุดก็คือจะมีความทำให้เรียบง่ายลงแล้วก็มีความให้มีความร่วมสมัยเล็กน้อยส่วนหนึ่งที่เขาทำอย่างนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องงบประมาณนะครับ And this is Macbeth again. This is a drama. It's not opera. And then the original, the Macbeth is from Shakespeare. And then originally, the location is about in Scotland. In middle century, but the director of this show he tried to move to modern world. It's talk about some relationship between China and Hong Kong. So the costume of the China part is quite contemporary. Just can get some Chinese. You could recognize they are Chinese and they are living in somewhere or some different spirit in China, but we didn't significant with in which dynasty. อันนี้เป็นแมคเบธอีกนะครับแต่เป็นละครที่ดัดแปลงไม่ได้เป็นแมคเบธออริจินอลก็คือแมคเบธออริจินอลก็คือจะสถานที่ก็คือในสกอตแลนด์เขาเวลาช่วงยุคกลางแต่อันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นในจีนแทนนะครับผู้กำกับต้องการใช้แมคเบธเนี่ยมันเป็นเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับฮ่องกงตัวละครต่างๆชุดที่ออกมาก็คือจะมีความเป็นจีนอยู่แต่ไม่ได้ต้องการระบุว่าอยู่ในช่วงยุคเวลาไหน And here is in London, and it's a London Group Theatre. We did this show in last summer, and after that, we moved this show to Hong Kong Arts Festivals in this year. You can see the same scene, the same peoples and actors, the same costume. But because we moved to the proscenium stage and then with the lighting, so you can see the pictures as it's more emotion, and then it's very dramatic. ละครนี้ได้มีการแสดงขึ้น2 ครั้งนะครับครั้งแรกก็อยู่ที่ลอนดอนนะครับก็แสงนี่ก็คือจะเป็นไม่ได้เป็นบนเวทีละครนี่จะเป็นแสงมันเป็นแสงธรรมชาติพอปีถัดมาเนี่ยเขามาจัดละครนี้ขึ้นอีกที่ฮ่องกงนะครับก็จะเป็นเวทีที่มีการจัดแสงสีทำเป็นชุดนักแสดงเดียวกันชุดเสื้อผ้าเดียวกันแต่ก็จะเห็นความแตกต่างเมื่อมีการจัดแสงสีขึ้นนะครับว่ามีอารมณ์ที่ได้หรือว่าภาพที่ออกมามันก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน This is opera by Puccini. It is Turandot.
And then the upper one is the production photos, and the lower one is the fitting photos of the trend. อันนี้เป็นโอเปร่าชินีนะครับที่รูปข้างบนก็คือจะเป็นโปรดักชันถ่ายตอนแสดงละครส่วนข้างล่างก็จะเป็นรูปตอนที่นักแสดงลองเสื้อผ้าครับอันนี้ก็รูปที่นักแสดงตอนลองเสื้อผ้ากัน And it is also fitting photos, and all of the costumes are made in China, in Suzhou, one of the place, a small town in China. อันนี้เสื้อผ้าในละครชุดนี้ก็คือมาจากผลิตในประเทศจีนนะครับที่มณฑลซูโจวคือเขาเป็นการเป็นคอสตูมดีไซเนอร์คือเขาต้องมานั่งดูว่าชุดกับนักแสดงเนี่ยพอสวมกันแล้วมันเป็นยังไงตลอด And this is Mr. Mala's dream, and this is the other production. It's a chamber opera also, and this production is for the Shanghai Expo. Yes, represent Hong Kong, one of the productions, and also the liaison also. So at that year, whole summer, I'm staying in Shanghai for 2 productions. And this one is talk about a pilot of China in late 19th century. Oh no, in early 19th century. So you can. Oh no, this is original local Hong Kong local productions, but their story is talking about a pilot, a Chinese pilot. เป็นงานที่เขาทำในที่ช่างไฮเอ็กซ์โปนะครับที่เขาไปอยู่ทางหน้าร้อนเลยนะครับ3 เดือนมี2 โปรดักชันอันนี้ Pirate โอเคโจรสลัดเกี่ยวกับโจรสลัดครับ And then you can see this character is because his wife just passed away, so change in white or in white color, and then the corner is showing the drawing, and that is the production sketches, the production photos. And this also the same. This also. This costume is wearing. For a wife who has a husband as a officer, really high status officer, so it's a really elaborate her costume. ก็เมื่อกี้เขาก็จะให้เห็นนะคะว่ารูปสเก็ตกับรูปที่ชุดที่ทำออกมาจริงเป็นยังไงอย่างผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวละครก็จะเป็นภรรยาของนายเรือที่มีตำแหน่งสูงหน่อยครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็คือจะเกี่ยวกับการเดินเรือกับเกี่ยวกับโจรสลัดกับทหารเรือในยุคต้นศตวรรษที่ 9 จริง And all of the costumes are made of natural material like a silk, cotton, linen, and we dye and bleach and embroider the fabric. อันนี้ผ้าทั้งหมดที่เอามาทำในประกอบละครนี้ก็จะเป็นเส้นใยธรรมชาติหมดครับไม่ว่าจะเป็นไหมหรือว่าเป็นผ้าฝ้ายที่เขาเอามาย้อมแล้วก็ตัดเย็บกันเอง And this is the other production called the story of a dream of the Red Chamber. It's an adaptation from a very famous Chinese novel, and this is a Cantonese opera. And the same. The green one, she played the man's role also. อันนี้ก็เป็นนิวของตุ้มอีกอันนะครับที่เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากนิยายจีนชื่อดังครับแล้วก็เป็นนักแสดงผู้หญิงที่แสดงเป็นตัวผู้ชาย There are some fitting photos and with the drawing. And this is some other photos about the Cantonese opera production. รูปต่างๆที่เขาถ่ายไว้ในการลองระหว่างที่นักแสดงลองเสื้อ
Oh, this is it's a really new production for me, and I just finished this production before I came here, and it called it again is the other Pyomi Pavilion. It's a Cantonese opera production. This is the research, and then the actors showing they were very famous in 60, and then the male role she died already, and then the ladies she's about 90s in Hong Kong. อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับละครที่เขาเพิ่งทำนี่นะครับจะเป็นการทำงานวิจัยครับไปดูว่าสมัยก่อนเขาทำแต่งเสื้อผ้ากันยังไงในยุคสมัยก่อนอันนี้ก็เป็นนักแสดงหญิงที่แสดงเป็นชายนะครับแล้วคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งยัง90แล้ว And I would like to show some fitting photos and then the rocking poses about some costumes. So you can see the male character. This is the fitting photo, and then the other, just like the corner, that one black and white is the draft for the embroidery, and then the other is showing the embroidery pieces before showing before join to the. อันนี้เป็นรูปที่นักแสดงรอนะครับแล้วก็มุมด้านบนนี้คือเป็นสเก็ตของลายที่จะปักลงไปในเสื้อส่วนถัดมาก็จะเป็นลายที่ปักลงไปเป็นผ้าแล้วแต่ยังไม่ได้เอาไปใส่ติดกับเสื้อผ้าแสดง And then it's the head, and then the shoes, the embroidery part of the head and the shoes. So I have to take care for these characters, just the embroidery, the part of the embroidery. I have to take care of the heads and the costume and then the shoes. อันนี้เขาก็รับผิดชอบงานปักทั้งหมดของตัวละครนี้ครับตั้งแต่หัวจะลงเท้านะครับตั้งแต่หัวเสื้อคลุมรองเท้า And then because the technique, actually for this character, the fabric we bought from Thailand, and then the embroidery we made in Beijing, and then the costume we made in Hong Kong. After the embroidery, the costume we made in Hong Kong, and the shoes we have to send to Guangzhou to make the shoes, and then the hats we have to find the other military for making the hats. So it takes a long time to finish one costume. เสื้ออันนี้ครับก็มีมาจากหลายที่จะผ้าก็มาจากเมืองไทยส่วนงานปักนี่ส่วนใหญ่ก็คือทำในปักกิ่งแล้วก็มาประกอบกันที่ฮ่องกงรองเท้านี่ก็มาจากกวางโจวนะครับในมณฑลกวางตุ้ง So this is the other costume, and then for this and this costume. It's very elaborate, and then that one, the black and white is also the draft, and then there are close-up for the embroidery. It takes about 3 months to finish the whole process. ขั้นตอนในการทำของชุดนี้ครับก็มาประมาณ3 เดือนในการตั้งแต่ร่างแบบลายปักแล้วก็การปักลงไปบนเสื้อผ้าจริงๆ And then this is the showing the man's tracing the patterns on the fabrics, and then the old lady is doing the embroidery. ภาพนี้ก็จะเป็น in Suzhou. ช่างฝีมือที่วาดตามปักผ้าตามที่เขาวาดไว้ร่างไว้ And I'm going to show some fitting photo and working poses for the other drama. So once the man, the character, he played the woman's role, and then the directors want he wear a very tiny small shoes. It's like the binding fit. So he is trying to putting on, but end up he is success. He is wearing these shoes on stage. รูปนี้ก็คือเป็นงานที่นักแสดงรองเท้านะครับเพราะว่าอันนี้นักแสดงคนนี้เขาแสดงตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงสมัยโบราณที่จะต้องใส่รองเท้าที่เล็กมากๆแล้วเขาก็ต้องมัดเท้าตามธรรมเนียมจีนโบราณเขาก็สำเร็จในการมัดเท้าใส่รองเท้าแล้วก็เดิน This is the other samples. I have to
once we want to change body shapes, we need to do some paddings underneath before making costume. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหตุงานอย่างหนึ่งที่เขาทำนะครับนอกจากทำเสื้อผ้าคือทำปรับเปลี่ยนรูปทรงของนักแสดงที่ให้มันเหมาะกับตัวละครมากขึ้นทำพุงท้องขึ้นมานะครับให้เป็นคนตัวใหญ่ตัวอ้วนมากขึ้น And this is fitting photos of about a qipao. And then because the period of this drama is about 1920s, and then I cannot find the fabrics which is suitable for this play, so we make the costume in digital printing. ชุดจีเท้านี่คือเป็นละครเกี่ยวกับยุค920นะครับคือเขาไม่สามารถหาผ้าที่มีอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นลายนี้ซึ่งมันเป็นลายจำเพาะจากยุค1920มาเขาก็เลยไปผลิตผ้าขึ้นมาเองด้วยการพิมพ์ดิจิตอลลายแล้วก็นำมาทำกี่เผา And this is the makeup test photo, so it's the same person. This show. And just some of my sketches. And then I would like to show this is the production sketch recorded. Every time I have to draw these flat sketches and then for communicate with a tailor and the costume maker. คืองานสเก็ตของคอสตูมดีไซเนอร์มันไม่ใช่มีแค่สเก็ตเป็นรูปตัวคนจริงๆก็คือต้องมีสเก็ตอีกแบบนึงคือเป็นแบนหน้าราบเพื่อให้ช่างตัดผ้าเนี่ยสื่อสารเข้าใจกันว่าเขาต้องการใส่หรือแบบไหน And this is some work about my exhibitions, which is influenced by a glorious costume of Chinese opera. นี่เป็นนิทรรศการที่เขาจัดขึ้นนะครับบางอันอย่างอันแรกนี่คือเป็นงานที่เขาทำตอนเรียนอยู่ว่าได้โจทย์มาให้ทำชุดเกี่ยวกับนักรบเขาคิดชุดขึ้นมานี้ขึ้นมา And this is the exhibitions in Montreal. And because the exhibitions is about the industry, and the theater industry is one of the industry in Hong Kong, so we represent Hong Kong to go there for exhibit some of our work, costume, set, and lighting. อันนี้เป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นในมอนทรีออลที่แคนาดานะครับเป็นตัวแทนอุตสาหกรรมการละครฮ่องกงไปนะครับมีหลายส่วนคือเป็นส่วนการจัดเสื้อผ้ากับจัดฉาก To show one of the production in very quick is about the Lin and Empress the Lin and Empress Dowager's Qixi and นี่งานนี้สุดท้ายก็อยากจะให้ดูนะครับเกี่ยวกับละครที่เขาทำเกี่ยวกับสุสีไทยเรานะครับ Yes, yes, and this is some production photos. So you can see it's about some casual wear and some court dress. Very quick. มีทั้งชุดที่คือในละครนี้มีหลากหลายชุดมากที่ตัวละครสุสีไทยเราใส่มีทั้งชุดทั่วไปหรือว่าก็ชุดที่เป็นทางการใส่ในราชสำนัก But actually, I want to share some research which I did from the Metropolitan Museum. I start my research from really original pictures. She is Qixi. การที่เขาทำเสื้อผ้าขึ้นมาได้เนี่ยเขาไปทำงานวิจัยครับอันนี้ตัวเขาได้ทุนไปอยู่ที่นิวยอร์กปีหนึ่งครับเพื่อไปทำวิจัยอันนี้เขาก่อนละครเขาก็ไปทำงานวิจัยที่Metropolitan Museum ที่นิวยอร์กไปสามารถขอดูผ้าจริงได้เสื้อผ้าจริงได้จากยุคนั้น So I found this verse and this the same meaning is about long life and then she don't want to be died.
So we can see a lot of these patterns on her dress. สิ่งหนึ่งที่เด่นของเสื้อผ้าของซูซี่ไทยเฮาส์ก็คือจะมีสัญลักษณ์เมื่อกี้นะครับเป็นวงกลมที่หมายถึงชีวิตที่ยืนยาวก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ที่มีอยู่ในชุดของซูซี่ไทยเฮาส์แทบทุกชุด This is the photos of some local woman, and then yes. เขาก็ไปสำรวจแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับชุดของราชวงศ์ยุคราชวงศ์ชิงต่างๆนะครับทั้งหญิงในราชสำนักแล้วก็หญิงThank you, Mandy. Thank you so much. And I know you have prepared